아버지를, 아버지를 알지 못하고 오늘도 제비다리를 고쳐주고 난 Ya, halo? Do smoking in the hotel room? Bentar, bentar, bentar. Hello. Bentar, Mas. Hello. Ya, halo? Speaking English? No. Do you smoking in the hotel room? Apa itu smoking? Speaking English? Iya, iya, iya. Hello. Hello, mister. Do you speaking English? Speaking English? No. Yeah, this, yes, yes. Okay, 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 okay. Ya, ya. No, no smoking. Okay, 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 okay. Iya, su makang, mister? Ayo, selamat makan siang. Semua sudah disediakan. Pisang asar, nanas, lemong, sayor yang biru ini, sayor manta, ada juga kacang merah, dan ini saya tidak tahu apa, tapi mereka sudah sos. Nanti setelah makan baru mereka kasi cuci mulu. Potato, potato chip. Vita Yogo. Nah, ini cuma tulisan Cina, tapi hanya baca bahasa Indonesia, lemong. Bahasa lemong. Rasa lemon dia. Dia enak. Kua bening gurara. Kua bening gurara di Webeso yang paitua jaga pi mangael, ada ini, ada dia pung kua. Ikang seng ada dia pung kua sa, dong kasi be deng akang pung kua. Nah, ini. Pisang epe. Ini yang maitua pung pisang epe ka pisang asar di pasar, namanya katong jaga turun dari oto, katong bali akang ada ini. Dong kasi akang makang deng nasi. Deng kacang mera. Kacang mera garus. Udah. Tong biking mana makang? Tar makang la, Vita Yogo mundur diri. Barang apa lai, lemon deng potato. Sudah katong par katong cilaka sudah.